1954 сыллаахха Ороһу оскуолатыгар нулевой кылааска үөрэнэ киирбитим. 1955 сыллаахха первый кылааска үөрэнэ сырыттахпытына биһигини пионер кэккэтигэр ылбыта, ол ылбыттара ол ол саҕана октябренок диэн суох этэ. Пионер пионерга сылдьыбыт сылларым диэн оҕо сааһым саамай күндү сыллара. Биһиги онно пионердар Пионер диэн оҕоҕо барытыгар премьер буолуохтаах диэн, үчүгэй үөрэхтээх, бэрээдэктээх, улахан дьоҥҥо көмөлөһөр. Итиннэ ити инньэ диэн чэ холобур улахан дьону убаастыыр, көмөлөһөр диэн принциптээх итинник улааппыппыт. Ол оскуола ол пионерскай тэрилтэҕэ сылдьар кэммитигэр араас оттон сбордар, туох биэчэрдэр, ол саҕана Пионерскай костер диэн биһиги биһиги саҕана суох этэ, Тимуровскай үлэ диэн кырдьаҕас дьоннорго баран көмөлөһөр этибит. 1960 сыллаахха ыам ыйыгар мин оттон үчүгэй үөрэхтээх уонна бэрэ үчүгэй поведениелаах диэн буолуо Артекка Пионерскай лааҕырга Артекка Крымҥа ыыппыттара. Биһиги бу манна Артекка ыам ыйын 17-тэн бэс ыйын Уһэттэтиэр диэри сылдьыбыппыт биир ый быһа Саха сириттэн уонтан тахса оҕо барбыппыт. Билигин ол хаспытын точно өйдөөбөппүн. Ол онно Гурзуф бу куорат таһыгар баар үһүс лааҕыр диэҥҥэ ол саҕана туга Прибрежный иҥин диэн буолбата ити кэнники ааттаабыттар этэ. Биһиги үс нүөмэрдээх лааҕырга Гурзуф куорат таһынааҕы лааҕырга сынньаммыппыт. Саамай оҕо оҕо сааһым, пионерга пионерга сылдьыбыт кэмим саамай күндү бу өйдөбүлэ бу Артек бүтүн Союзтааҕы пионерскай Артек лааҕырга сылдьыым этэ. Бу биһиги бу ол саҕана пионер бу лааҕырга Советскай Союз бары республикалартан кэлэн сынньанар этилэр оҕолор. Ама оттон кыһыҥҥы өттүгэр кытары үлэлээбит эбит, ол онно кыһыҥҥы өттүгэр уһуннук өссө үөрэнэллэр эбит этэ быһыыта. Биһиги оттон сылдьар кэммитигэр үөрэммэккэ көннөрү сынньаммыппыт. Бу пионерскай лааҕыр бу лааҕырга сылдьыбыт саамай күндү били оҕо сааһым саамай күндү өйдөбүлэ. Бу лааҕырга сылдьар кэммитигэр күн аайы дьэ олох туох режим быһыытынан эҥин араас куруһуоктары, эҥин араас куотлаһыылары уонна туохха үөрэтэллэр этэ били араас ырыалары киэһэ өттүгэр Ол кырыым буолан киэһэ эрдэ баа хараҥара этэ, онно хайаан да пионерскай костер умат костер уматан ол костер тула олороммут дьэ ырыа бөҕөнү ыллаан үөрэтэ ырыа бөҕөнү ыллыыр этибит. Күнүскү өттүгэр эҥин араас куотлаһыылар ол онно саамай өйдүүрүм диэн кэлин ити пионер буол диэн ааттаабыттар этэ биһиэхэ аны снайпер дииллэр этэ инньэ диэн оонньууну наһаа өйдүүбүн, наһаа сөбүлүүр этим. Ол Артекка сылдьарбар Араас этэрээттэринэн сылдьыбыт былааҕырбытыгар мин барабанщиктар этэрээттэрэ сылдьыбытым. Ол онно сылдьаммын оттон барабанщик кэлин барабанщиктаабатаҕым да буоллар, ол барабанщиктар туохтарын үөрэппитим үөрэппиттэрэ. Сөп. Уонна туох дьэ бу саамай ол онно сырыттахпытына бу ити билигин көстүбүт хаартыскалар ити туох Крым соҕуруу биэрэгэр баар Ити Никитинский ботанический сад сылдьыбыппыт уонна Крым соҕуруу биэрэгэр баар ыраас туохтарга Алуккаҕа, Гурзукка баар ити араас дворец урукку ыраахтааҕылар дворецтара оттон ону таһыттан да көрдөрбүт бурдук экскурсия сылдьыбыппыт саамай өйдүүрүм. Дьэ уонна ол били этэргэ дылы бэһис кылааска үөрэммит буоламмын уонна оттон саха оҕото сүрдээх Килбик баҕайы этим наһаа билиҥҥи оҕолор курдук сытыы баҕайы буолбатах дии мин да мин диэн ону-маны туохха барытыгар дьэ ураа диэбитинэн илиибин ууммутунан сылдьаахтаабат этибит. Иһин үчүгэйдик ыллыыр этим да буоллар кыбыстан ыллааччым суох бурдук туспа. Уонна оттон Бу кэлэн бараммыт оттон билиҥҥи кэмҥэ бу пионерскай ол пионерскай тэрилтэлэр бааллара, уопсайынан пионерскай, комсомольскай тэрилтэлэр бааллара оҕолору наһаа бэрээдэктиир, барыта үчүгэйгэ эрэ үөрэтэр этэ диэммин сүрдээҕин били билигин даҕаны ол тэрилтэлэр бааллара буоллар диибин. Ол пионерскай тэрилтэлэр билигин аҕыйах оскуолаҕа ол араас улуустарга бааллар диэн истэбин. Биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ туох иккис нүөмэрдээх ким Иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа ол урут уруккуттан пионерскай тэрилтэ оннук тэриллибитинэн салгыы салгыы да билигин да баар. Дьэ билигин бу бүгүҥҥү пионерскай тэрилтэ тэриллибит күнүнэн 98 сыла. Ол бу былыргы пионердары, билиҥҥи пионердары барыларын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары, бары доруобай буолуҥ. Кырдьаҕас пенсионер пионердар Билигин даҕаны туохха барытыгар кытта сылдьаллар, сүрдээх билигин көмүлүөк, мин көмүлүөк түмсүүгэ сылдьарбар онно баар урукку пионердар, пионер баһаатайдар, элбэх учуутал онно баар, ол бары дьэ туохха барытыгар кыттан, кыттан барытыгар инники сылдьаллар. Онон бары пионердарга эҕэрдэ уонна үчүгэйдик доруобай буолуҥ, куруук инники кэккэҕэ сылдьыҥ диэн баҕа санаабын этэбин.